Boy belum dateng, Nu. Belum. Telepon lah. Yaudah, mana HP lu, Mas? Buat apaan? Buat nelpon Boy lah. Kan lu punya HP, Nu. Sayang pulsanya. HP lu aja sini bentaran. Nelpon aja pakai HP gua. Pelit amat jadi orang. Ya ileh, mendingan juga pelit daripada botak kayak lu. Songong lu. Boy, lu di mana, Boy? Kok nggak datang latihan? Aduh, sorry Nu, gue lupa ngabarin. Gue lagi ada masalah keluarga nih. Gue bener-bener kagak bisa datang. Ah, bahaya lu, Boy. Yaudah, ntar gue bilangin Mas Yogi. Mas Yok, Boy nggak bisa datang, lagi ada masalah keluarga katanya. Oh iya, nggak apa-apa, Nu. Lah, kenapa lu yang jawab? Ya kan lu ngomongnya sama gua, ya gua jawab lah. Siapa yang ngomong sama lu sih, kocak? Lah, tadi lu manggil gua Yok Yok. Buset dah, pede bener lu. Gua manggil Yok itu buat Mas Yogi, bukan ke lu. Doyok, doyok. Eh dah, gua gigit nancep lu. Udah, kita latihan aja kayak biasa. Are you ready? Hujan lagi, hujan, hujan lagi, hujan. Keren juga ya band kita. Udah pas ini buat dagang takjil bulan puasa. Kok dagang takjil, Nu? Gua kan yang dagang, doyok jadi alatnya, lu bahannya. Pas kan? Apa yang mau dijual? Nggak ngerti gua. No lihat, giginya doyok kan panjang. Bisa tuh buat ngegarot. Nah, berhubung pala lu licin, lu yang gua garot. Jadi dah es kelapa tua. Wak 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 wak. Set dah, songong bener lu dari tadi. Kabur.